Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahatod kan mga napapano na isyu kan aldaw. Pahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Ascens as in 88.3 1FM. Si Alvin Liowit sa Tingog nin Barangay. 1, 2, 3, let's go! Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. DJ Torrance on the mix. Burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul, California gold. Found the light in me that I couldn't hide. So I want you to talk the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. 1, 2, 3, let's go! Clap, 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 clap your hands. Clap, clap, clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Love is in the night, roads turn right. We don't know how to climb, but down we try. We're all alone now. You're where I wanna go. You're what I need from you. So Sige, marhay na pagkaaga po sa Sendo ka boss. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programang Tingog din Barangay Morning Edition. Aldaw na kitang ngunyanin Sabado, pitsa 18 po sa bulan ni Enero 2025. Alwin Double L, sendong makakaibanan, sundo kitang alas 8 nin pagkaaga ngunyan sa programa. Simulcast over DWRL Radio Pilipino Legazpi, siyempre po sa pangaran ni dating konsihal Diego Obido, sa pangaran ni RSM Cora Obido, dyan sa lado teknikal, yaon dyan si Darwin Obido. Ako ang sendong lingkod, amigo sa radyo. Tigdi sa programang ini, Alwin Masida Liobit. Good morning po sa mga kababayan niya to na nakatutok na niya na pagkaaga, lalo na sa mga drivers na amay pasanaya o nasa sa tinampo. Naghahanap buhay na ano. Bako karaw-karaw ang pagiging driver. Ang pagiging driver po, bako karaw-karaw. Nakasalalay sa enda po ang buhay kan sa endang mga pasahero. Gabos, agihan mo dyan. Kaya saludo po tabi kami sa Saindo. Anyway, ta mga may birthdays ko niyan, maligayang happy birthday na po sa Saindo Gabos. Ta may mga kamatian na get well soon. Kami naglalaom na nasa marahay kamong kamugtakan sa mga oras na ini. Kadainin na pinagmamati na anuman nakatibaadan sa sendang mga hawak ka. Mentras na nakatutok po tabi digdi sa 1FM. 1 lang yan. Paranina ang eleksyon. Paranina po ang eleksyon. Kaya busy na ngunyan sa mga kandidato niya to. Pero sinda po, kukuan lang kang Comelec bilang kandidato pag campaign period na.
campaign period na po. Kaya masasakop sinda kang Comelec. Ngunyan, pahit sana. Ibang mga nag-file na kan certificate of candidacy po, grabe na bagangon niya ng tarpaulin. Tarpaulin, padarakulan, pulugian ki tarpaulin, pagarayunan ki tarpaulin. Padarakulaan ki tarpaulin. Pero pagabot kan oras, tabi, 2x3 man sana yan. Ang pigtutugotan, 2x3 man sana. So, alimbawa, ako, kandidato, 2x3 sana. 2x3 sana po. Bahala ka na mag-gibo nin remedyo. So, tarpaulin ko niyan, mahal pati ano. Mahal po tabi ang tarpaulin ko niyan. Tapos, so, grupo, ang grupo po, ang so-called kan tarpaulinin na dapat, mga billboards na yan, parang kwan lang, sukulon sa nanindo po, tabi o yan na so plywood. So grupo yan nga, mayor, vice mayor, city councilors. Ayun po yan. Governor, vice governor, tapos board members. Ayun po yan Alam mo, second district, governor. Congressman, ayun man po tabi. Ayos na ngon papurugian Dahing mga number. So, pag may number, basta di ka magbugtak nin vote. Di ka magbugtak nin vote. Kaya lang, masasayang iyan. Sa bagay, di mo masasayang, tos pangalan mo yaon. Takaipuhan po, igwan yung number. Kaipuhan, igwa po ni numero, duman sa ibubuto mo. Duman sa ibubuto mo, may numero siya na sa tarpaulin, igwaning numero po, tabi. By number bagangon yan. Ano? By number ngon yan. Digdi sa ligas pingon yan, nag-irigpita na. Ngayon, ang sistema ngon yan digdi, ay, grupo ngaya ko ni Team Rosal ngayon ni Team Rosal. Tapos, Team Rosal ngayon ni tapos ngaya, Susampulo. Iyo yan Street na ngon yan. Kung sa pusoy, pwedeng makapusoy ka na. Street. Lock. Nakalock. So sa ibang man, Ismael. Hisam Ismael. Sampulo man. Yeah. Street man. Street voting. Padarakula na sa dangon yan po, tabi. Sisay ang may pinakadakol na suportadores. Digdi po, ako, ganyan na eleksyon na yun, pigihiling ko po, tabi, ang pigahihiling ko po, baka ngunyan mangyari. So, pag napirdi ka, alimbawa, napirdi si Mayor nin Mayor, rabos man gabos na mga Vice Mayor, sapo City Councilors, rabos man. Pag napirdi man si BM Hisam Ismael, rabos man ini. Di ka magdaram na darakulo ng pirak nindo. Dalin mo nga so mga city councilors, na nakatukaw ka mo, diyawa nakatukaw ka, kung habo na sa imo sa tao, nakatukaw ka mo na sa imo sa tao, iba naman, da ka man maganibo diyawa dakulo ng pirak mo. Ata ini nga ni po tabi sa pusoy, street na ngunyan. Street na Pag Rosal, so mga suportadores, gabusman Rosal. Ini po, di mahihiling yung leadership. Sabi nga na ibaga po tabi, dapat maging ang leadership ba po tabi, by example, dapat ika po ang leader, dapat tatao ka magdisiplina kan sa imong mga nasasakupan sa diri po tabi, diyan yan mapuon. Maray na agaman sa sakuyang misis, okay? At yan ako sa rapo-rapo at yan. Diyan na lang ako sa Maagi, sa Tabaco City. Okay? Tabaco City na lang ta. Iuga ka na ako magmotor pa misibis. Tapos medyo magastos. Dumana sana. Iyo, dumana sana ako. Okay? Sa Tabaco. Alright. Yun na po yan. Ang mangyayari po tabi, street kung sa Pusoy. Kung sa Baraha, street danoy. Paano kayang kung street na? Diyawa mapirakong ka, kung mas makusugso sa ibong,
Day ka makakon buklo na noy iyan. Butaw bunggi na iyan. Iyo. Butaw bunggi kita kaan. Tapos kita kaan. Kaya so iba, grabe ang alimpasay. Nag-arim... grabe po tabi ang aralimpasay ngon yan kan mga konsihal. Ay din nga may nag-aralan sina po tabi. Ay din nga kay riba ko ngayon si councilor si rin kay ba ko Susaybong. Dahil po kamo magpa-ralansi diyan sa barangay. Sabi ko baga sa indongon yan, ang laban kung Hisham Ismail kamo, so mga kagawad ka ito, ubuson man daw. Kung Geraldine Rosal kamo, morning tabi win in family into your program si Joby Teriales, okay? Maray na agaman, okay? Iyo baga, street na gani ang labanan ko niyan. Nata po, sinasabi ta digdi, na street. Masakit po na, so mayor, iba man, so sit kan sangko niyan, iba man, pirming magpapasuroha iyan. Iyo, kaya hagad ko sa indo, street na. Total, gabos man po tabi yan. Mananao eh. Tapos, dahil lang ka magpapariparo tangani na wala to ang kabig. Ngunyan, mga kuha na pati sa barangay, mga magulango na. Gusto ko yung mag-leader ngaya kay mayor, ay ako ma-mayor, ay ma-leader. Kasi pag nag-leader ka, alimbawa leader si Darwin, ako man so leader kan sa ibong, dahil ko naman kukuon sa pamilya ka. Kung siyang pigdodar ka, dahil ko man tatawan. O kung ordinaryo ka sa napo tabi, wala to ang kabig. Diba? Mapirakon mo niyan pong eleksyon, tumubod ka mo sa kuya. Mapirakon mo niyan na eleksyon, kaya pait sana. Pait sana, sabi nga ni po tabi, bira sananin bira. Yo, wag nang magpara leader. At makulog yan sa payo. Dahil na kang magpara leader po. Makulog yan, hanapan pa ka mo. Tapos, dahil ka makadoble. O pira man sa ito sa leader. Tawang kang 1,500 o 1,000 ang leader. Tawang kanin 1,000 po tabi ang leader. Lugi ka. O kung sa ibong itinao 5,000. Saka, dahil ka natawan 5,000. 3,000 sa nakuha mo. Plus sa iyo. Ay, lugi ka pa po tabi nin 2,000. Kaya dahil na po magpara leader. Dahil na ka magpara leader. Dahil man ka makakakuha po tabi kan sa ibong kaan. Pero kung maurag talagang diskarte din daw. Pero ako man sana, alimbawa leader ako kan sa ibong, leader man si Darwin kan sa ibong, so pamilya kan, dahil ko naman talaga kakuha. Nata, gustong sabihon mo, ang boto mo dua. Dahil pirmi na yan. Sa mga kampo-kampo politiko, pirmi na yan po tabi. Dahil mo man pwede yan na durodobli. Ibaga, dahil man pwedeng maging 100%. Mostly kan mga politiko, 80% pigtatawan. 80% or 70%. So iba, so mga mapirakon, 100% mo na. Aram mo na po tabi yung mortality kaan, doble. Diba? Iyon na yan po tabi, ha? Pag napasala ka pa, bye-bye. Iyo. So, digdi sa Legazpi po, iyon ang pangapunan ko sa mga taga Legazpi. Kung loyalista ka mo maski ni Mayor G. Rosal, loyalista ka mo ni BM Hisham Ismail, mag-street voting na lang ka mo. Mag-street voting na lang ka mo. Tangani na kuranin ko. Maray, kung ano ketong panahon na. Keto bagang panahon, wala man ki mga labanan na grabe. Pag-abot digdi sa politika. Pero ngunyan, iba na. Iba na po. Kaya nga politiko. Tama, ikalaban-an. Aber sana, maray na leader, so pagkatapos kan eleksyon, ta-eleksyon baga, sa totoo lang para duwang aldawan. Pagkatapos kan eleksyon, dahil na naghihiling kikalaban. Isiring ka ng tunay na politiko, dahil na naghihiling kikalaban.
gabos po tabi, kay puha na sa iya na gabos. Yan. Konsiring kaan. Pero kung so politiko na, pagkalaban ka talagang kalaban ka, wala mangyayari talaga. Pero kung ako sa politiko, dahil ako gigibuhon siring kaan, mas maray na nga po na, alimbawa, kalaban mo, nanggana ka, luay-luay yung ko po tabi yan, kuhaong ko ambot ka. O tama sunod, bako muna sa kalaban, magiging, kumbaga man po tabi, diyan makahiro, neutral lang siya. Neutral lang siya. Dahil siya dahil siya po tabi, apekto sa imo. Neutral na, dahil naman yan. Dahil na po, kumbaga, okay na. Dahil na istorya kontra sa imo, dahil na yan makampanya kontra sa imo. Kundi, sabi ko sa ito po, ngani, iyon na yan, ang dapat na gibuhon ta. So mga politiko. Pagkatapos kan eleksyon, tapos na nindo dahil na. Ang inuto nindo po tabing trabahoon, tagaling mahaloy ka mo sa mga pwesto nindo. Ano ito nindong trabahon? So kalaban nindo na mapa sa indo yan. At sabi ko sa ito, ngani, kung di manan makahiro sa susunod na eleksyon ta may kwan siya, igwa siyang kaulangan duman sa ibong, neutral na lang. Yung mga ko leader, alimbawa leader, kan tatapos sa eleksyon, pinakiban mo siyang maray. Leader sa ibong, pinakiban mo siyang maray. Pagkatapos, susunod na eleksyon, dahil naman ang mahiro, dahil nangayata, masupog man niya kay mayor. Maski ako man siring ka dahil man sa kuya ang pinahiling si, maski kalaban ko, pag duman ko sa iya, pig entertain ako, okay man. Dahil man kimaraot na tinapay kumbaga tapos na sa eleksyon. Ngunyan, dahil na ako makaulang sa imo, dahil man ako makakatabang sa imo giraray, tamay kaulangan sa ibong, kaya lang, dahil na ako, bahala na kamo, ang sistema, sa mga bahala na kamo kung si Sedyan ta okay man dahil man sa kuyang ki problema duman sa ibong saka. Sirin ka po kung gusto nindo na maghaloy sa politika. Pero kung gusto nindo na sararuan sana sa politika, gibo na nindo kung si Seso kaapil nindo yo sana. So kalaban nindo talagang kalaban nindo. Sala po yan na kuan. Sabi nga na po tabi ang politika daw. Plus hindi ho minus. Mag-plus ka mo hindi ho minus. At pag nag-plus ka mo, alimbawa ngayon, nanggana ka mo ngunyan, hindi ito na margin, nakuha pa nindo po tabi, so dati so mga kalaban nindo, nag-neutral, sige na, banga-banga unta na sa nangayon ini. Di nagulpi na, nakagulpi ka na. Sundo na, yao na yan po tabi sa imo. Kung ikagira, sa imo na yan. Sining kanan politika Arog kay Kong Joey Salceda. Si Kong Joey Salceda, sa totoo lang, kan nagtukaw yan between kay to si si Mayor Canligao Gonzales, pinirdi si Mayor Gonzales, ay si Gob Gonzales kay to. After kay to, sa mga Gonzales, iyo po so ininot niyang pinakaibahin maray, sundo po tabi na nagtukaw siya, pagkatukaw niya, sa mga tao ni Fernando Gonzales, uto na po sa iya, nata, pinakaiban gimaray. Siring ka ng politiko. Sabi nga ni po tabi, constant kindness. Iyan man po tabi na adalan ko kay Congressman Joey Salceda. Kan nakaulay ko yan. Di ka ngayanin ko. Abo ngaya ko kay kalaban. Gusto ko ngaya. Okay lang kita. Nya. Ang kalaban. Ngani na maghaloy ka sa politika. Siring kaan. Kasi iba yung may itinanong ka talagang hararom Sa labanan po tabi, kung may pitan labanan, iba yung may tinanong ka talagang hararom pag-abot sa barangay, sa mga leaders. Because, sa mga tao mismo yan. Representasyon na yan po tabi, kan mga dakol ang tao. Pero kung pagkatapos, garo mo, alimbawa ngayon ang gana ka, tapos, gano'n mo pigti makanaipot so kalaban mo.
So mga tao ka ito, may problema talaga kita sa susunod. Lalo nang gugulpi yung kakaan. Yan po. Yun na po yan ang dapat na sigurong gibuhon. Pero sabi ko nga sa Sendo po, nasa Sendo bang girarayan ta? Kabubag kita baga, may kanya-kanyang opinion. O kung dagit. Tako iba man ang sistema ko, iba man ang ugali ko. At siring ko ta nakaan. Pero kung para sa Indo, day pwede, di subit. Diba? Subit, no problem. Basta sinasabi ko sa Indo, di kalaban din doon, sundo pa man. Okay? Igo na kita nin 25 minutos po makalampas ang alas 6 nin pagka-morning. Hindi po sa enterong Pilipinas orat yan. Pag-urulayan tayo ng 6 education na pinag-urulayan po tabi sa Senado. Nagpasuruhay Pag-abot sa 6 ba yan, nagpasuruhay ka mo ha. Mga idol, alam nyo, hanga talaga ako sa mga nanay natin. Akalain mo yon, magluluto, mag-aalaga at maghuhugas pa. Napakahirap ng kanilang ginagawa at laging kawawa ang kamay nila. Buti na lang, may mga produkto tulad ng Pride Bar Blue na nakatutulong na nga sa gawaing bahay, nanay-friendly pa. Kasi mga idol, ang Pride Bar Blue hindi masakit sa kamay. At isang laba lang, tanggal man siya agad. Perfectong Pride Bar Blue sa mga mommies na nakikinig na laging naglalaba para naman hindi na sumakit ang kamay nila at para na rin bumilis ang kanilang paglalaba. Kaya nung nalaman ko to, Pride Bar Blue na ang ginagamit ko at ng mommy ko sa paglalaba. Sa Pride Bar Blue, isang laba lang, tanggal man siya agad, hindi pa masakit sa kamay. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong kumakabloom. Tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath
Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang Unique Toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with Unique Toothpaste Maximum Fluoride Protection. Manufactured by ACS Manufacturing, ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time. Iwan na kita nin 31 minutos lampas po ang alas 6. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong kumakabloom. Tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath
Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. 1, 2, 3, let's go! Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. DJ Torrance on the mix. Burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul, California gold. Found the light in me that I couldn't find. So I want you to talk me out of the words. Every time you say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. 1, 2, 3, let's go! Clap, clap, clap your hands. Alright, balik na ako ligdi sa programa po. Uruat yan na so sex education ha. At unin ang unaan importante sa tuya ngon yan. Yung DTI, inaprobara na po tabi kan DTI, yung ano yan, paglalangkaw sa suggested retail price sa kan sisintang mga produkto o basic necessities, products, pagkakan, asin iba pang klase na kaipuhan ta. By 28%, yung canned goods, asin iba pa, nasa 5 to 10% dapat. Ini po magpapaluwas din suggested retail price. Kurang ng sardinas ko niyan, 25 pesos. Bata masira mo ng sardinas, ano? Sardinas, pag namahaw ka, may sardinas, may diit na bunay, itlog, sardinas, sinandag o sinangag, okay. Ibaga ang sistema di. Siring yan ka sinanlag, sardinas. Kung malangkaw ininin, pira 10%, sabi yung tang 10%, medyo magabat-gabat ini sa bulsa. 25 magiging kuwana, mga 27.50 or 28. Saka bagasan. Malangkaw. Taaloy naman nang gadin yung pinaghahagad. Kundi paano yan? Dahil nakita ka ni makasardinas. Pero maray nga ni anta, nga ni na paglaog mo sa trabaho, dahil ka nagkaon ng sardinas. Tapag nagkaon ka sardinas, maski anong sipilyo mo na mamalong kang sardinas sa ngurapak mo eh. No.
No, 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 no. Kaway-kaway dyan sa mga para kaong kisardinas. Pero di man ako maapektaran kayo niya. Paminsan man sa talaga ito ka nagkakaong kisardinas. Sa totoo lang, paminsan man sa ako nagkakaong kisardinas. Jawa mag 50 pesos pa, di man ako maapektaran. Iya, ata. Ang sardinas baga talaga. Masiram pero talagang sobrang siya, langsa. Okay? Kaya puan mo panin mga kwanta nga ni na ma-neutralize. Isus. Ang problema tangon yan, kakibat kaining paglalangkaw sa presyo kan sisintang items na inapod niya to na basic necessity. Kakibat po tabi kay di, next week, susog digdi sa abiso, may big time oil price adjustment next week. Dangagon din do ha, taini, garuman sana, so in-increase me, garuman sana binawi, in-increase me sa sweldo, garuman sana binawi kay ni, nata, yung inflation na lang kao. So, basic necessities nga di sabi kan DTI, sabi kan DTI po, so basic necessities, lalangkawanin almost 28%. So, basic necessities. So oral daw tang halos pigbabakal ta. Kakibat kayo ni, so pang gasolina. Ang gasolin, tabi, ang range can increase sa susunod na semana sa Martes ining maaga. Kaya magpagasolina na kamo Lunes pa sana, magpagasolina na kamo. 1.35 pesos to 1.60 pesos, piso 60 sentimos per liter sa gasolina. Sa crude oil, crudo, kung may mga sasakyan ka mo nakakrudo, motor raman ki motor apira so kuliglig, nakakrudo, yan mara sumakina, isuso motorcycle. Sabi, naramdaman ka. May isuso motorcycle. Dalbaturon. 2.30 to 2.60 pesos per liter. Ang kerosene, 2.30 to 2.50. Sa bagay sa gas, dahil man kita apektadong marhay. Kaya nita, dahil naman kayo kita nagpaparagaratong ki o-ring tapos ano yan, sa bulod iyo apektado, pero kami sa baski sa bulod kami naka-star, dahil man ako apektado kay nita, minsan din naman nga ako parong lamang kigasalaog kan harong LPG na pagagamit mas tipid-tipid pa kisa sa o-ring duman, ura naman duman ki ano yan, panggatong, wala naman panggatong duman. Iya pa ngunyan, kerosene nasa 2.30 to 2.50 po tabi ang kada kilo. Ay, kada kilo man sa kuya. Kada litro. Kasabay ini sa i-increase po, sabi kan DTI, sabi ni DTI Secretary Cristina Prasco. Di masaya. So, increase ta junior. So, increase ta, binawi man sa nadigdi sa panggasolina. Ako, ang konsumo ko po tabi kada aldaw, sanday na motorsiklo, tama na ang 50 pesos. Okay na yan, abot na sa muya. 50 pesos, gustong sabihin, naglangkaw, gibuhon mo ng 60 pesos ang gasolina mo. So, kulang motorsiklo, 100 pesos per day ang gasolina ko. So, sobrang 1 litro. Pero nagasubra pa, nagakuan pa man yan. Ngunyan, ang 100 pesos, baka po tabi kuha na sana ini. Tamang-tama na sana sa sarong aldaw. Taan 100 pesos ko, may sobra man na diit. Ang dalagang ko po tabi kayan, mga pinakalangkaw yung 80 km per hour. Pinakalangkaw na yan. Dahil ka mag 100 km per hour. Dahil makaabot ang sarong litro, balikan sa mo. Paluay-luay sa nata. Maabot ka, nagali ka nin Lunes ka manggiraray mauli.
Di ba? Maabot. Di ba? Yun po yan. Paloy-loy sana. Nagdiit po, so mababakal ta ang gasolina malangkaw. Sabi yan kan oil industry, kan DOE. Tapos po sabi kan DTI, kasarabay na inidigdig. Kaya so, increase niya mo, mapapaduman man sana sa inflation. Saka bagasan. Pero pasalamat na may increase. Diba? So increase may kuan. Pero napaduman man sana sa inflation, taon na nga niyan. Diba? Pag nag-increasean yan, kasabay so gasolina, gabos po tabi malangkaw. Malangkaw yan gabos. Pirming guyod iyan, bako sa naman so basic necessities, kundi so iba pa. Halimbawa, mabakal ka ninbado. Mabakal ka ngayon ninbado. So kwan nga ni, dati last year, nagbakal ako po tabi nin so branded baga, so Levi's, 1.1, so t-shirt. Ngunyan, 1.5 na. 1.3. So medyo makanus-kanus so kwan, so simplihon sana, 1.3. So medyo magayon-gayon man paghilingon, 1.5. Wala alayuan baga sa kwan. Pag inipo tabi nagralangkaw naman, malangkaw na naman an. Mabado kita kay ni suhali sa ong. Iyon na sana, mabado kita kay ni suhali sa ong tapos sa Chappy. Pag mainit man sa lawas. Baga, pag mainit man sa lawas yan okay? Ayo po yan, an laban. Mabarato ka, mahanap ka kang barato, tamahalon sa barakalon ta. Tinugotan na kan DTI. So gasolina, sige ang palangkaw. O saka, sen ka baga kan puruta. Sen ka kan abutan. Bako ang ganahan mo po tabi, makimayrak. O kaya bawasan mo so allowance mo kada aldaw sa pagkakan. Nagkaong kang pangudtuhan ng 50 pesos. Tadigdi sa muya. Sa muya, may nagkakuro kami digding mga barato. Digdi sa rawis. Dahil namano ka duman sa mahal. Parehas man sana, mas masiram pa isloto sa barato. Sa barato ka na. Makabakal kang 20 pesos ang gulay. Okay na yan, 20 pesos. O 25 pesos, okay na yan. Tapos, o kaya, yung sarong order kan adobo, minudo, pork stick, ba? 50 pesos, digdi. Diyan sa luwas, 60-70 pesos sa kabagakaan. Sa kabagakaan, sa inkapuruta kaan. Buwasan mo na sa nagibon mong 40, gulay na sa napirme. After 1 month, lupay-pay ka na, tas sige mo na sa an sira po tabi, gulay pirme. Gulay na natong pirme. Ay day nga yata, pagkaod to, gulay na natong. Pagkabanggi nga, iba naman, pinangat. No. No. Sa kabaga. Sa oras po na 11 minutos antes mag alas 7. Pag alas 7 po ang DWRL Bareta alas 7, DWRL Headlines. Darakulang istorya po yan kan mga bareta digdi sa Radyo Pilipino asin sa 1FM. Yan. Alat yan. Anapon ta ini. Anapon ta ini ta. Pag-urulayan ta ini. Pag-urulayan ta ini ngunyan. Oni po
Nilinaw ni Senadora Risa Hontiveros na dai po ibabasar sa international standards ang comprehensive sexuality education na ituturo sa mga aki imbis na magsisirbing giya sa naman. Dahil man daw ituturo. So, kung paano ang gigibuhon, ituturo ta, uning ngayaan pigigipo. Kan mag-agom. Tapos, maski subako mag-agom, magkapit, mag-agom, magbata. Pinag-aandaman po na pinagkokontra kaya kang pirang grupo asin senador ang provision sa bill na nakaangkla daw sa Comprehensive Sexual Education sa guidelines kan United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization UNESCO asin World Health Organization WHO. Sinabi po ni Hontiveros nagagamito na giya sa naman kung makakatabang sa interes kan jóvenes an international standard asin daiman in intensyon obligasyon sa ley na ini an arugon. Kung igwaman daw ni nakapalaman na bako tama sa konteksto asin kultura kang Pilipinas, dai ini gagamiton. Dagdag pa kan senadora, Department of Education pa man giraray kay baan mga ahensya an magpapautob kan comprehensive sexuality education ako bako an international body. Alagad dapat daw na may konsultasyon pa man giraray sa iba-iba na mga stakeholders. Siring man, sinabi po kan senadora na interes asin protection pa man giraray kan aki ang paginot na obheto kan ipinagbobosol niyang purpwestong ley na riripasuhon sa plenaryo kan Senado. Inot nang binatikos ng Hontiveros ang sinasabing pag-atake asin pagwagas nin salang informasyon kan Project Dalisay dapit sa Senate Bill 1979 ang propwesto nagbobosol ngani na labanan ng teenage pregnancy sa nasyon. May petisyon ngonyan ang Project Dalisay kung saan nangangalap sindanin suporta ngani na kontrahon ang pagtutokdo nin comprehensive sexuality education sa mga aki na sinasabing patanid sa societal, moral, asin spiritual values. Sigon po kay Hontiveros, gabos na espekulasyon ang matutuldukan asin matatawan ng linaw kung bubuksan ang debate sa Adolescent Pregnancy Prevention Bill duman sa plenaryo. Kamo po sa Sendo. Armindo, sa Sakuya po sa Sakuya lang po tabi ini. Siguro it's time na bukasan ta po. Kasi kay ito kan ako nag-ieskwela kong elementary. Elementary o high school yun? High school. May nakasabay talaga yan sa curriculum eh. Ano ba yung pag-pronounce? Curriculum or curriculum? Mala na ka mo. Basta sining ka. Nakasabay ini na sex education. Ini po, importante man ang gad ini na kasi yung realidad. Di ba? Reality ini na kita, so mga lalaki, gagampanan mo so pagkalalaki mo. So, babayi, gampanan man so pagkababayi. Pero tama ini po tabi na itukdo siguro ining sexuality education sa mga kaakian. Ako, sa totoo lang, mas naiinot pa po sa social media kisa sa mga teachers. Tapos, di man kita pwede na maging ignorante kita maapot so aki mamangaya, paano ang paggamit kayo ni pinagtuturok so sa iya, paano ang paggamit kayo ni dito pwedeng arugong kaan, dapat aram na kaniskwila na eh. No. No.
Di ba? Dapat po sa aki pang edad, naaraman na po tabi, tangani na maging konserbatibo na siya. Aram niya na po tabi, sumaraot, asinso, kwan. Tako na iling niya sa duman sa social media, isipon nindo ang porn site, may mga porn site baga? Pilipinas sa number 2 sa nagiling. Mga Pilipino, iligon kaya kamo sa lada. Number 2 ang Pilipinas sa nag-iiling kan porn site. Sa porn, suhuba. Kung da ita po itutokdo, ang mga aki bagangon yan, mas mga maurag pangani sa tuya sa cellphone. Ipapano so aki, di tinukduan, di aram kung ano ang gigibuhon. Nahiling sa porn site, nag-ano nga niya ini? Pigparhiling. Siring pa nangyaya ka ini. Dahil siyang pagkaaram po, taday siya nagiyahan sa sayang pag-aadal, conservative, very conservative kita. Dahil nga pwede yan sa mga aki pa na sex. Dahil nga yan pwede nga araw ka ng paggamit ka. Pero kung aram po kan mga aki sa edad pa sana po na at least 10 years old, kung ano ang bawal, acid and bako, bawal. Pagabot sa bagay na yan, mahiling maninda duman sa social media. Dahil nasinda po tabi magiging ignorante. Ay, benge kan, maraot yan. Sabi nga ni teacher, maraot yan. Dahil nga kita pwede, taday pa man kita kago. Saka. Di ba? So, iyan po, nahuhudyan kita. Actually, ako unta ini in realidad sa Pilipinas. Because kan nagtutubod kita sa nagtutubod po tabi kita sa uring-uding kan sabi untang saddusin na simbahan. Yung kontra. Pirming iyo yan nahuhudyan kita po tabi duman sa kaaraman kumparar po tabi sa teknolohiya. Ang kalaban tangon yan po tabi, technology. Paano mo ba ipapaliwanag po din Batanos kung dahil pigtutok daw sa eskwelahan, pero duman sa kwan na yan. Maski po tabi, dahil ka makabukas duman sa puro porn site na yan, dahil mabaga, ang porn site baga, i-kwan mo, i-type mo po, i-type mo lang, nagluluwas. Minsan nakakaluwas pa nga sa Facebook. Sa Facebook. Isa mga kinahiling, ay, ano nga ini? Kiniklik. Nakukuha niya po tabi, nasusundan niya, may mga nakiklik. May mga nakiklik po tabi. Ay, igo nga yaki aya mo. Ano gusto na iling ko so aya mo? Dayaram kan aki. Taday mang natukdoan. Diba? So, hindi ang pinakamarhay na dapat nabuksan ta po tabi ang debate. Maging realistic kita duman sa nangyayari. Diba? Dapat realistic kita sa nangyayari. Dapat kuwang kita bukas kita Kung gusto ta po tabi na matanos ang dalagan kan sa tuyang nasyon. Di ba? Napaka sumpay kita duman sa padagos na pagbabago kan technology na di nakakasabay partikularmente yung Department of Education na supposed to be sindapuan magtutukdo kay ni. Saka binawal na yang kay ito iyo. Muragon yan. Pap-ed. Pap-ed. So teacher pa medyo burubagla pa. Burubagla
nagiging kwanlugod sa tao ka ito. Pero ngunyan, tanailing kan mga aki, pag tatao na, pag tinubo-tubuan na kan kwan, pait. Baga. Paano huntaan? Maparam na ako. DWRL Bareta alas 7, masunod na. Let's go.